Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jangan lupa like, share, and subscribe channel YouTube Bang Tile El Bagir. Oke, semoga berkah. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sadaqallahul aliyul azim. Abang teknisi, bang, efeknya turunin bang, nggak usah pakai echo, ya suara asli aja. Coba cek sound, tes bassnya turun dikit, bass kontrol. Tes 1 2, cek sound, cek cek cek, dah sini dah. Nah. Yang mulia para guru, para orang tua, yang sama kita hormati segenap para asatid yang hadir, diantaranya yang mulia Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Solikin selaku Ketua DKM Masjid Jami Al-Hikmah, Al-Mukarram Ustadz Haji Nur Kholis Ketua Panitia, Ustadz Haji Budi Sukma, Al-Mukarram Ustadz Haji Asep SPDI Ketua DMI Kapuk, Bapak Ustadz Haji Saprudin Guru Pengajian Rutin, Bapak Ustadz Haji Mudarib, Ustadz Haji Tohirin Ketua LMK RW 10, Ketua RT 011 Bapak Haji Amiruddin, Ketua RW 010 Bapak Haji Ardali SH, dan para guru-guru yang lain yang gak kesebut namanya mohon maaf karena segini doang catatannya, nggak ada lagi. Namun tidak ngurangin rasa hormat dan ta'zim saya segenap panitia penyelenggara peringatan Maulid, rekan-rekan remaja, para ibu, bapak, hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah malam ini dengan izin Allah, walaupun dalam keadaan macet, saya bisa nyampe juga di Masjid Al-Hikmah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW 1443H garis doyong 2021M dan santunan anak yatim, tema tanda kutip membangun karakter umat Islam di era digital dalam meneladani akhlak Rasulullah SAW, Masjid Jami Al-Hikmah JL titik Kapuk Tanggul Timur, koma RT titik 011 garis doyong 010 koma kel titik Kapuk koma ke titik Cengkareng. Coba baca diri dah. Mudah-mudahan kumpul dan hadir kita di masjid yang mulia ini Allah catat sebagai amal ibadah. Para ibu, bapak, hadirin hadirat yang berbahagia, karena waktu sudah menunjukkan jam 12 kurang 1 jam, udah rada malam, yang enak kita baca doa langsung makan, setuju? Mantap. Bu, malam ini kita hadir maulid bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dah, jangan dikendangin bocah berisik. Diam. Nah iya, hadrohnya, tabungnya taruh lu alatnya. Bahwa Rasulullah dijadikan oleh Allah sebagai idola. Rasulullah dijadikan sebagai uswah, sebagai figur. Kenapa? Karena Rasulullah adalah manusia. Kita manusia yang disuruh nyontoh juga manusia. Jadi kalau manusia disuruh nyontoh manusia, cocok. Bener, Pak? Manusia disuruh nyontoh manusia, akur. Nggak bisa manusia disuruh nyontoh malaikat. Karena malaikat tahu sendiri. Sama duit nggak open. Sama cewek ya kagak doyan. Bener, Bu? Jadi kita manusia nggak bakal bisa kalau nyontoh malaikat. Makanya Allah utus Nabi Muhammad manusia. Kita yang diciptakan oleh Allah manusia. Jadi manusia disuruh nyontoh manusia pas. Sama manusiawinya, sama. Cuma beliau Rasul basyarun la kal basyari. Manusia bukan sembarang manusia. Manusiawinya sama, Bu. Rasulullah beludah, kita juga beludah. Cuma beda ludah Rasul kualitasnya sama ludah kita. Rasulullah ludahnya jadi obat. Kalau ludah kita, ya rasain sendiri dah. Mana Rasulullah ludahnya jadi obat? Ini ada cerita. Waktu Rasulullah mau hijrah, Bang, rumah Rasulullah dikepung, dipagar betis sama Satpol PP. Satpol PP Quraisy. Di rumah Rasulullah ada 3 orang, ada Rasulullah, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar. Rasulullah bilang sama Sayyidina Ali, apa kata Rasul? Hei Ali, gantikan tempat tidurku, tidur kau di kamarku. Kenapa? Karena yang diincer kamar Rasulullah, target utama yang dibunuh Rasulullah. Maka kau tidur di kamarku, gantikan tempat tidurku. Apa jawab Sayyidina Ali? Siap ya Rasul, demi Allah, demi Rasulullah, saya rela mati. Nyawa taruhannya. Kenapa? Anak muda Sayyidina Ali yang soleh. Itu jawaban tepat. Coba anak muda pinter, nggak begitu jawabannya, Bang. Ali, gue mau berangkat hijrah nih sama Abu Bakar ya ke Madinah. Lu gantiin tempat tidur gua yang mau dibunuh ntar lu. Anak muda pinter jawabannya, jangan saya ya Rasul, lah Abu Bakar aja yang tuaan. Tuh kalau jawaban anak muda pinter. Tapi Sayyidina Ali anak muda soleh. Berangkat Rasulullah hijrah, Bang, ditemenin Abu Bakar. Keluar rumah dikejar-kejar sama kafir Quraisy, dipepet terus sampai kilometer 50. Nah itu kesana-sana ya. Pepet Nabi, mampir ke gua. Namanya Gua Thur. Sebelum masuk gua, Abu Bakar ngomong. Apa kata Abu Bakar? Ya Rasul, jangan masuk duluan. Kenapa? Saya duluan yang masuk. Saya mau bersih-bersih, takut ada binatang, ntar Rasulullah ngapa-ngapa. Bener, Bang. Abu Bakar masuk gua lebih dulu, bersih-bersih, coker-coker, korek-korek, tangannya digigit kala jengking. Sakit, bengkak, mukanya pucet. Kala jengking Arab beda sama kala jengking kapuk. Arab, apa sih kagak gede? Sakit, bengkak, mukanya pucet. Enggak ngomong. Diam Abu Bakar, ditegur sama Rasul. Ya Abu Bakar. Iya ya Rasul. La takhaf, jangan takut. Saya kagak takut ya Rasul. Wala tahzan, innallaha ma'ana. Jangan sedih, Allah bersama kita. Saya enggak sedih ya Rasul, enggak saya. Enggak takut, enggak sedih. Tapi ngapa bengong begitu muka pakai pucet? Tangan ini, ngapa tangan? Diantup kala jengking. Nabi ngomong, apa kata Nabi? Ngapa enggak ngomong? Komen dong. Yuk komen. Like, share, and subscribe. Ngomong sini, Rasul ambil tangan Sayyidina Abu Bakar, dibacain bismillah, langsung diludahi sama Nabi, detik itu juga bengkaknya kempes. Kenapa? Ludah Nabi. Coba pakai ludah kita. Oh, mungkinan bengkak. Nih, makanya manusiawinya sama. Beliau Rasul beludah, kita beludah. Rasulullah keringetan, kita juga keringetan. Cuma kualitasnya beda, Ibu. Keringat Rasulullah bau minyak kesturi. Kalau keringat kita, tuh, makanya Bu, Siti Aisyah tuh kalau Rasulullah pulang dari mana-mana keringatnya dilapin sama Siti Aisyah. Habis dilap diciumin. Habis dilap diciumin tuh. Makanya ibu kalau pengen bakti sama suami begitu. Suami pulang dari mana-mana apalagi habis macul. Tarik aja sini bang, minyak kesturi bang. Rasain doh, bau perengus-perengus bu. Nih hebatnya Nabi. Maka Rasulullah yang kita peringati kelahirannya, beliau manusia, bukan sembarang manusia. Mau nyontoh apa aja ada. Kepribadian Rasulullah komplit. Ustadz, saya pedagang, Rasulullah dagang. Ustadz, saya guru, Rasulullah ngajar. Pak Ustadz, saya mau balik, Rasulullah dakwah. Pak Ustadz, saya jenderal, Rasulullah mimpin perang. Pak Ustadz, saya politikus, Rasulullah diplomat ulung. Ustadz, saya kepala rumah tangga, Rasulullah punya anak bini. Jadi kepribadian Rasulullah komplit. Maka dibaca riwayatnya sama anak-anak hadroh melalui rawi. Jangan macem-macem makanya sama anak hadroh nih. Hadroh itu apa artinya? Hadroh itu artinya menghadirkan. Siapa yang dihadirkan? Rasulullah. Ketika anak hadroh baca Thala'al badru alaina, anak hadroh baca hadir Rasulullah. Marhaban ya marhaban ya nural aini. Hadir Rasulullah yang megang bass kencang banget dia tabu. Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug ya bang ya. Makanya jangan macam-macam sama anak hadroh. Makanya ibu punya anak perawan, didemenin sama anak hadroh, kasih aja. Pokoknya anak ibu terjaga. Ada yang berani nyolek, digampar mana hadroh. Oh, gamparannya salaman mana hadroh bang, hafalan semua tangannya. Makanya dibaca riwayatnya sejarah Nabi melalui rawi yang kita baca tadi. Makanya Al-Imam Syekh Ja'far Al-Barzanji bilang, di rawi ada tuh kita baca, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wa tawadu. Rasulullah orangnya sangat pemalu, Rasulullah orangnya sangat tawadu. Nabi orangnya maluan bang. Pernah satu hari Nabi lagi naik ke atas Ka'bah, dandanin Ka'bah lagi rusak, angin kenceng, niup gamis Rasulullah, tersingkap itu gamisnya, betisnya kelihatan orang dari bawah. Nabi langsung turun, mukanya pucet. Kenapa? Malu, betisnya kelihatan orang dari bawah. Tibang betis kelihatan malu, tibang betis kelihatan malu, bu. Tibang betis kelihatan malu, tibang betis. Orang sekarang urat malu udah pada putus. Udah tua nenek-nenek naik motor Mio, bual pakai celana wahai. Apa dibilang JJS, jalan-jalan sore. Wah, kencang banget kebut kepek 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 kepek. Kirain kenal pot racing, kagak taunya kulit ketiup angin najong bener Bang. Ya Allah. Nabi betisnya kelihatan malu, Bang. Masya Allah, Nabi betisnya kelihatan malu. Nabi betisnya kelihatan kok. Kadang-kadang perempuan pakai ya Allah, pakai kaos ketek ngablag. Bener, Pak? Nabi syadidal haya wa tawadu, rendah hati, gak sombong. Mana buktinya Nabi? Pangkat lebih tinggi dari kenabian. Rasulullah pangkatnya lebih tinggi dari kerasulan. Pangkat Rasulullah lebih tinggi dari 124.000 nabi. Lebih tinggi pangkat Rasulullah dari 313 rasul. Bahkan Rasulullah bergelar Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Rasulullah dosanya yang lalu, yang akan datang dihapus oleh Allah. Dijamin masuk surga, dihindarkan dari api neraka. Tapi Rasulullah pangkatnya tinggi, enggak sombong. Model kayak kita lain, pangkat baru tibang jadi bini RT, belagu banget. Ada Bu RT sini? Bukan RT sini, bukan. Sono di Perancis. Kita baru kaya dikit aja udah sombong, mentang-mentang kaya jalan dadak duluan. Mentang-mentang kaya jalan nggak nginjek tanah. Kuntilanak. Ya Allah, Bu. Nabi pangkatnya tinggi, nggak sombong, nggak marahan, Bang. Ini kita teladani, ya nggak? Dalam meneladani akhlak Rasulullah. Beliau Rasul orangnya nggak pemarah. Lagi jalan satu hari pernah ada cerita, Nabi lagi jalan, Bu, berduaan sama Siti Aisyah, lagi weekend. Ada orang kafir lewat, orang kafir ngasih salam, ngasih salamnya lain. Kalau kita kan assalamu alaika, dia lain. Orang kafir asyamu alaika. Syamun artinya racun. Bocah, diam tong. Neng. Jangan berisik. Boleh ngomong tapi jangan bersuara, oke? Okay? Nah, diam. Nggak enak ada saingan gua, ya. Bu. Orang kafir beri salam, asyammu alaika. Syamun artinya racun. Diterjemahin, asyammu alaika ya Muhammad, mampus lu Muhammad. Ya Allah, Bang, Nabi dikata mampus. Marah? Enggak. Yang marah Siti Aisyah. Dibalikin itu orang sama Siti Aisyah. Asyammu alaika wa laknatullahi wa azabu. Lu yang mampus dilaknat, diazab lu. Tuh perempuan, Bang, asal tahu aja. Nah, dikasih satu, mulangin tiga. Banyakan dia. Nabi nggak marah, pegang tangan Siti Aisyah. Mahlan, mahlan ya Humairah. Tenang ya Humairah. Kalau kita dikata begitu, balikin aja. Wa alaika. Asyamu alaika ya Muhammad, wa alaika. Mampus lu Muhammad, lu juga. Itu artinya begitu. Makanya Nabi nggak marah. Pernah satu hari Nabi lagi naik, lagi jalan-jalan, kok. Nabi satu hari mau ke masjid. Mau ke masjid. Mau ke masjid. Jalan mau ke masjid, diludahin dari atas rumah. Melihat ke atas, ya Allah, ada yang ludahin. Senyum Rasulullah. Besok lewat lagi, diludahin lagi, senyum lagi, enggak marah. Ketiga harinya lewat, diludahin lagi, senyum lagi. Keempat harinya lewat, enggak ada yang ludahin, Bu. Nabi sampai tanggal tengok, Bang, di pinggiran gang masjid. Ada yang nanya sahabat, ya Rasul, nyari siapa sih? Tanggal tengok dari tadi. Saya biasanya lewat sini, udah ada langganan, udah ada yang order. Oh sekarang enggak ada ya. Langganan apa ya Rasul? Diludahin. Wah, si Fulan itu yang ludahin ya Rasul. Iya ya. Kemana orangnya? Sakit ya Rasul. Sakit apa? Au, nggak tahu. Covid kali. Akhirnya Nabi buru-buru, Bang, pulang ambil makanan. Mau ngapain? Mau nengokin orang yang sakit. Padahal yang sakit yang ngeludahin. Sampai di depan rumah yang sakit tuh, lagi yang sakit mah, Bang, di dalam kamar lagi kurup aja. Dia lagi kedinginan pakai selimut. Lagi ngerintih. Habis vaksin kali. Nabi memberi salam, assalamualaikum. Siapa di luar? Assalamualaikum. Siapa sih? Saya. Saya siapa? Muhammad. Muhammad mana? Muhammad Rasulullah, langganan ente. Pas dikata langganan kaget, Bu. Itu yang sakit langsung bangun, Bang. Masuk Nabi, ngomong di hadapan Rasulullah, sodakta ya Muhammad. Engkau benar Muhammad, tiap hari engkau aku sakitin, tiap hari engkau aku ludahin. Sekarang aku sakit, satu pun teman belum ada yang jenguk. Kamu lebih dulu jenguk saya. Sekarang saksikan Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammad Rasulullah. Masuk Islam lantaran akhlak Nabi. Itu baru diludahin, baru dikatain. Ada yang lebih parah lagi. Rasulullah lagi ceramah, lagi dakwah di Taif, dilemparin kotoran onta, ditimpukin pakai batu, disambit, bukan disambut, berdarah jidat Rasulullah yang mulia, giginya sampai sempal. Marah? Enggak marah bang. Yang marah malaikat Jibril. Jibril ngelihat Rasulullah ditimpukin, marah. Datang kepada Rasulullah ngasih tawaran. Apa kata malaikat Jibril? Muhammad, bagaimana kalau Jabal Uhud gua tibanin buat orang kafir yang nyakitin lu? Masa lu lagi ceramah dikriminalisasi? Begitu kira-kira. Masa lu lagi ceramah ditimpukin, gua tibanin? Jangan Jibril. Emang apa sih, Mat? Jangan Jibril. Emang apa? Saya dakwah jangka panjang. Kalau ini yang saya ceramain orang tuanya nggak beriman, saya tungguin ntar anaknya, barangkali anaknya beriman. Jibril tambah kesel, anak bagaimana bapak Muhammad? Biasanya kalau bapak kalong anak kampret, bapaknya nyolong anaknya nyopet. Lah fotokopi bagaimana aslinya? Pasti kafir lagi tuh anak. Udah aku tibanin. Jangan Jibril, jangan. Ntar saya tungguin kalau emang anaknya nggak beriman, cucunya. Apa sekarang mau kamu Muhammad? Saya mau doain aja. Didoain yang nimpukin. Apa doa Rasulullah? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, kasih petunjuk, kasih hidayah buat mereka yang nimpukin saya, karena mereka kagak paham, kagak ngerti. Nabi beda sama kita. Umpama nih ya Bu, umpama Tile lagi ceramah, Tile lagi ceramah, ditakolin pakai batu, berdarah jidat saya. Datang malaikat Jibril ngasih tawaran, Tile, ada apa Jibril? Bagaimana kalau Monas gue cabut, gue tibanin buat orang yang nimpukin lu? Apa kata saya? Sikat Jibril, mampusin, saya kata gitu. Beda urusannya. Nabi mah luar biasa, enggak marahan orangnya bang. Syadidal haya wa tawadhu, rendah hati, enggak sombong. Apalagi kemuliaan akhlaknya. Wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum. Rasulullah orangnya demen sama fakir miskin, cinta sama fakir miskin, demen duduk bareng sama fakir miskin, nengokin fakir miskin yang sakit. Ya Allah Bu, Nabi demen sama orang miskin. Sampai-sampai Nabi doanya apa? Allahumma ja'alni miskinan wahsyurni fi zumrati miskinan. Ya Allah, jadikan saya orang miskin, kumpulin nanti di akhirat bersama orang yang miskin. Nabi doanya tuh. Ini doa Nabi yang nggak pernah kita baca. Pernah empok baca doa begitu? Ya, kita nggak pakai doa begitu, emang udah turunan miskin Bu. Bapak miskin, engkong miskin, jatuh di anak keblangsak pisan kita miskin. Udah lengket banget miskin sama kita. Nabi doanya sampai-sampai nyuruh Rasulullah, nyuruh kita apa? Idza da'athul miskina ajaba. Kalau diundang sama orang miskin, buru-buru datang. Kita kadang-kadang terbalik. Ibu, bener orang kaya yang ngundang terburu-buru, bener kan? Banyak kan begitu, ada orang kaya mati, mimpin tahlil nggak kelar-kelar tuh ustad 1000 coba baca 1000, orang kaya. Giliran yang miskin mati, tahlil 30 biji kelar, kelar dah ya. Ya Allah, nih kita kepengen ngikutin jejak Rasulullah. Mana buktinya? Malam ini kita buktiin menyantuni anak-anak yatim, kaum-kaum duafa. Artinya apa? Jeritan batin orang miskin, jeritan batin yang namanya anak yatim langsung didengar oleh Allah, mengguncang aras. Doanya yatim manjur, sumpahnya tokcer. Jangan macem-macem sama anak yatim. Ayo udah, kalau berani sama anak yatim. Nih saya, bapak saya udah nggak ada, yatim. Jangan macem-macem sama saya, Po. Ya Allah, makanya kita kepengen. Ya enggak? Kelar maulid, santuni mereka anak-anak yatim kita. Alhamdulillah. Nabi demen sama orang miskin, duduk bareng sama orang miskin, po. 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 Apalagi kemuliaannya nengokin orang miskin yang sakit. Yang jangankan yang miskin, po, lain agama aja tengokin. Nengokin orang sakit berarti sunnah, makanya nengokin orang sakit sunnah. Nengokin orang sakit sunnah. Nengokin orang sakit sunnah. Kemarin-kemarin kita nggak boleh nengokin orang sakit, Bu. Iya, orang lagi musim Covid nengokin nggak boleh. Apaan aja penyakit nggak ada udah kemarin-kemarin. Pilek nggak ada, bersin, flu, batuk, liver, jantung, gula nggak ada. Cuman satu, Covid doang. Bocah naik motor ngetrek, tabrakan jatuh, mati, bawa ke rumah sakit, Covid. Bener kan, Po? Iya, ada teman saya bolnya melonon. Bol melonon bang ambeien, bawa ke rumah sakit mati, kata Covid. Lah apa urusannya bol sama virus? Ya Allah. Tengokin orang sakit bawa tentengan. Minimal jeruk 2 kilo. Jangan datang doang ke rumah sakit tengokin, nggak bawa apa-apa. Sampai di rumah sakit orang lagi diimpus ditanya, emang apa yang lu rasain sih Ji? Lu pakai sakit begini diimpus. Yang sakit nyaut, nggak ada yang rasa-rasa. Lo kok begitu? Iyalah lu kemarin nggak bawa apa-apa. Coba lu bawain jeruk kali, gue rasa-rasain ada asemnya, ada manisnya. Emang PA juga dia. Nih makanya kita kepengen ngikutin jejak Rasulullah. Apalagi kemuliaannya, wa yamshi ma'al armalah. Rasulullah kalau jalan bareng sama janda-janda. Janda tua. Nenek-nenek jalan depanan, Rasulullah ngiringin di belakang. Tuh, hebatnya Nabi tuh. Kenapa jalannya di belakang? Khawatir kalau nenek-nenek jatuh kelihatan sama Rasulullah, langsung ditolongin. Itu tujuannya. Anak muda sekarang lain, Bang. Jalan bareng sama aki-aki, aki-aki ditinggal. Apa dibilang? Lelet bat aki-aki ya. Akhirnya aki-aki nyemplung di belakang kagak tahu. Ini, makanya ini kemuliaan akhlak Rasulullah. Tuh, luar biasa. Kemuliaannya apalagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Baca lagi di rawi. Assalamu alaik Zainal. Assalamu alaik atqal azkiya. Rasulullah dikatakan Zainal Anbiya, atqal azkiya, azkal azkiya. Dikatakan Zainal Anbiya, penghias para nabi. Dikatakan Rasulullah azkal azkiya, manusia paling bersih di antara yang bersih. Bu, Bang, Bang, kita kan kalau kemana-mana bawa kotoran di perut kita. Kemana aja kita jalan ada kotoran dalam perut. Tapi Rasulullah, mohon maaf, Rasulullah kalau buang air tainya ngilang. Nabi buang air tainya hilang. Saya juga tahu di sini banyak yang buang air tainya hilang. Orang pinggir kali. Itu bukan hilang, Bu, kanyut. Beda hilang sama kanyut. Waktu perang Badar Rasulullah pengen buang air, sahabat ngomong, Nabi jangan kemana-mana ya buang airnya, saya aling-alingin di sini aja pakai kain. Rupanya nih sahabat penasaran, Bang, pengen tahu juga bagaimana sih bentuk tainya Nabi. Kepo banget ini bocah. Kelar Rasulullah buang air, sahabat nengok ke belakang, boro-boro ada, bekasnya nggak ada. Kenapa? Karena Rasul ya miski wa tibi. Rasulullah badannya bau minyak misik. Laler nemplok di badan Rasulullah, nyerosot jatuh. Lain nama kita, laler nemplok di badan kita, nyarang. Betah bener, Bu. Masya Allah, nih Nabi disebut Zainal Anbiya, disebut Azkal Azkiya. Dikatakan Zainal Anbiya kenapa? Rasulullah, Bu, nyaut apa? Kok Dulu sebelum Nabi lahir, Bang, ada yang namanya Soad bin Qorib. Soad bin Qorib demen banget ngumpulin jin. Jinnya banyak banget. Kalau sekarang namanya pemburu hantu kali ya. Udah nggak ada. Udah, apa masih ada kalau yang nangkep jin masukin ke botol. Botol dimasukin ke jin, tekep dia. Kencang banget. Temennya yang dua belakang dorong-dorong. Iya. Lah udah ditekep masih didorong aja dari belakang. Bu. Suad bin Qorib jinnya banyak banget. 3 hari sebelum Nabi lahir, jinnya pada baca sholawat. Suad bin Qorib kaget. Waduh, jin gue stres ini. Siapa yang disolawatin orangnya belum ada. Rasulullah mau lahir, jin pada solawatan. Busyra lana nilal muna zalal ana wa falhana. Jin solawatan semua. Makanya Bu, Nabi mau lahir aja jin pada solawatan. Kalau ada orang yang kagak demen solawat, kagak demen maulid, berarti itu manusia lebih jelek daripada jin. Jin itu mana gerandong, genderuwo, kuntilanak, sundel bolong, ngomong-ngomong dia. Bu, makanya selawat dibaca. Rasulullah lahir ke muka bumi dalam keadaan sujud. Apa dia katakan dalam rawi? Sajidan syakiron hamidan ka'annahul badru fi tamami. Rasulullah lahir ke muka bumi dalam keadaan sujud, mengucapkan Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi katsiro wa subhanallahi bukratan wa asila. Balik lagi celentang, bayi baru lahir bisa ngomong. Kalau dikapuk tanggul nih, bayi lahir bisa ngomong, geger sedunia kok. Bener? Makanya kita disuruh, dianjurkan melaksanakan pembacaan sholawat cinta menabi. Ustadz, saya lagi men, lagi haid, apakah boleh baca sholawat? Tetap Bu, baca sholawat dalam keadaan haid tetap berpahala. Apalagi itu baru mendingan dalam keadaan haid. Baca sholawat dalam keadaan riak sekalipun, pengen pamer, pengen dipuji orang, tetap berpahala. Makanya emak-emak baca sholawatan mulu Bang, waktu pengajian. Mama pengajian kan banyak, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, belum pengajian gabungan PKK, gabungan lagi BKMT, bulanan. Makanya seragamnya banyak mama. Yang 2 kali bayar, 3 kali bayar, ya punya. Masa ketemu lunas ada, makanya banyak seragamnya dia mah Bang. Ngaji terus kok, nggak apa-apa, ngutang-ngutang seragam juga nggak apa-apa. Ntar yang penting bayar ya Bu. Tuh, Masya Allah, mama kalau pengajian jam 1 tengah hari uang-uang udah nyampe ke majlis taklim. Speaker dihidupin, mic dicolok, dipanggilin teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, hari ini jangan lupa pengajian. Rodiah, Romelah, Saroh, ngaji lu Roh, sini datang. Bener kan Pak? Pada datang temennya, tuh mic ya colok ya selawatan sambil nungguin temennya datang ke majlis taklim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Mama kan selawatannya begitu. Adinulana wal haqulana. Temennya nyampe, Assalamualaikum. Lu nyampe Bu Haji, duduk sana, duduk pojokan ya. Wal adlu lana wal kullu lana dinu lana. Assalamualaikum. Lu nyampe Ji, duduk Ji, gelar ambal Ji sono buat ustazah itu. Wal adlu lana wal. Berhenti selawatannya dia. Banyak temennya datang. Itu lagu selawat Adinulana kalau di Mesir nggak begitu lagunya. Itu lagu perjuangan buat semangat kita, buat perang itu. Adinulana wal haqulana wal adlulana wal kullulana. Begitu. Pindah ke Indonesia versinya lain lagi. Adinulana wal haqulana. Jadi ngantuk Bu kita. Ini Masya Allah selawat. Orang yang rajin sholawat, cinta sama Nabi, duduk di majelis maulid, nggak khawatir. Kenapa kita jangan pakai khawatir? Ketika nanti, Bu, datang hari kiamat, hari kebangkitan, kita dikumpulkan semua manusia dari zaman Nabi Adam sampai datangnya kiamat, kumpul jadi satu, disitulah hari kebangkitan. Semuanya dihidupkan kembali oleh Allah. Masing-masing kita bawa diri, anak nggak kenal orang tua nggak kenal anak, istri nggak kenal suami, suami apalagi kok nggak kenal istri. Masing-masing matahari sejengkal di kepala kita, panas sudah pasti, haus sudah pasti. Sekarang aja matahari jutaan kilometer panasnya luar biasa, apalagi sejengkal di kepala kita, panas pasti, haus pasti. Kita mati kagak bawa air, mau nyari air kemana di sana lagi haus begitu, Bu. Caranya bawa duit, kagak ada yang jualan air, nggak ada. Indomaret tutup, Alfamart nggak nemu di sana, po. Apalagi galon isi ulang, kagak ada. Tapi disediakan oleh Allah yang rajin sholawat, cinta menabi, sering kumpul maulid. Apa yang disediakan? Hauduka saufil mubarrad wirduna yauman nusyuri. Allah sediakan telaga Kausar buat orang yang rajin sholawat, cinta menabi. Kita minum seteguk dari air telaga tersebut, nggak bakalan haus buat selama-lamanya. Alhamdulillah. Makanya kalau ada orang kagak demen maulid, nggak demen sholawatan, biarin, Bu, di sono ntar di akhirat dia kecetek, rasain kagak ada yang nolongin, kehausan. Na'udzubillah min. Saat lagi susah kita masing-masing bawa diri, madep minta pertolongan. Inilah yang disebut syafaatul uzmah, pertolongan besar dari Rasulullah. Rame-rame kita berbondong-bondong ngadep ke Nabi Adam, minta tolong, ya Adam, anta abal bashar, Adam kau bapak moyangnya manusia, kami dalam kesusahan, tolongin kami Nabi Adam. Nabi Adam ngomong, ya Allah cucu, boro-boro gue nolongin lu, gue juga lagi keblangsak ini, punya dosa di sorga dulu, nggak boleh makan buah khuldi, gue embat juga. Nabi Adam dosanya satu, makan buah khuldi doang, Bang, diusir dari sorga. Kita dosa banyak pengen masuk, kan gak nyeklek urusan. Dosa banyak pengen masuk. Nabi Adam dosanya satu, makan buah khuldi doang, diusir karena rayuan dari iblis. Iblis dirayu-rayu Nabi Adam gak sanggup, akhirnya melalui Ibu Hawa. Ibu Hawa dirayu sama iblis. Hawa buruan rayu laki lu makan khuldi, artinya kekal. Kalau lu makan, lu berdua bakal kekal di sorga selamanya. Yang namanya perempuan gampang dirayu. Akhirnya Nabi Adam dirayu-rayu sama Ibu Hawa. Ayo dong ayang beb, emam dong tayang, emam. Buah khuldinya tuapin ya tayang, tuapin ya, tuapin tuh. Kegoda Nabi Adam lah, laki aja kalah. Nabi Adam aja kegoda sama Ibu Hawa, apalagi kita, Bang. Apalagi perempuan sekarang berani banget godain. Ya Allah, laki biar kata kumisnya kayak pagar kecamatan, kalau digodain perempuan teklok. Nabi Adam kerayu-rayu, akhirnya dimakan Nabi Adam. Makan apa? Makan buah khuldi. Buah khuldinya nyangkut di tenggorokan. Maka kita laki-laki kaum Adam ada jendolannya di leher. Jadi jakun. Ibu kalau nggak percaya, ntar pulang pegang leher suami ibu, tanya pelan-pelan, bisikin, Bang ini buah khuldi ya. Tapi Ibu Hawa makan buah khuldi nggak nyangkut di leher. Kenapa? Karena leher perempuan licin, sering ngomongin suaminya sama orang lain. Pas nyampe di dada, buah khuldinya nyangkut. Alhamdulillah, bersyukur ibu nyangkutnya di dada. Coba bayangin kalau nyangkut di dengkul. Ribet kalau nyangkut di dengkul, anak nangis minta tetein, ngangkat dengkul dulu. Mimi tayang, mimi, ribet. Nyampe di dada tebelah dua, alhamdulillah, syukur tebelah dua. Kalau satu doang, doang kayak tumor. Nabi Adam gak sanggup nolongin. Kata Nabi Adam, jangan sama gua, datang aja ke Nabi Nuh. Nuh bisa kali dia nolongin Nuh. Ngadep rame-rame ke Nabi Nuh. Nuh, tolongin apa Nuh? Kita umat lagi kesusahan ini Nuh. Nabi Nuh ngomong, aduh mang, lieur mang lieur. Aduh, nanaonan si lain mang. Rupanya yang minta tolong rombongan orang Ciamis. Nabi Nuh ngomong, jangan sama gua ribet ini urusan, tanggung jawab di hadapan Allah, ngurusin anak nggak bisa tuh si Kanan, gua ajak naik getek ya kagak mau kelebuk ngikutin orang kafir. Coba datang ke Nabi Ibrahim dah, Ibrahim bisa kali nolongin. Ngadep ke Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim dari jauh udah dadah aja, jangan sama gua juga punya dosa seumur hidup, bohong 3 kali bohong. Nabi Ibrahim bu, seumur hidup bohong 3 kali, nangis di hadapan Allah. Model kayak kita ini jadi begini mati bang, model kayak kita bohong tiap hari po, jadi lalap, kangen nangis-nangis, nyengir mulu. Nabi Ibrahim ngomong, jangan sama gua, datang sama Nabi Isa. Isa bisa kali nolongin, dia orang di dunia dianggap jadi Tuhan. Madep sama Nabi Isa bang, Nabi Isa dari jauh udah godek aja, jangan sama gua, jangan. Gua Nabi paling miskin, bapak nggak punya, bini nggak punya, makanya jomblo seumur hidup. Nabi Isa nggak kawin bang, Nabi Isa nggak sempet kawin. Nabi Isa nggak sempet kawin, makanya umatnya ikut-ikutan nggak kawin juga. Mana itu pastor nggak kawin dia, ngikutin Nabi Isa. Kan sayang-sayang ya, punya perabotan nggak dipakai. Wah, tawa. Ya Allah. Makanya satu-satunya Nabi, satu-satunya Rasul yang nolongin kita, baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah manggil-manggil kita, ummati analaha, ummati ta'ali, ummati, umatku sini, umatku kemari, kemari, kemari sayang, kemari, deket, deket, deket sayang. Tuh, alhamdulillah, yang dipanggil oleh Rasulullah di hari kiamat nggak sembarangan orang. Ada tandanya abang, ada tandanya empok. Apa tandanya? Inna ummati ya'tuna yaumal qiyamati gurron muhajjalina min atharil wudu. Nanti umatku yang aku panggil di hari kiamat, mukanya bersinar bercahaya karena sering kena air wudu. Sering wudu berarti sering sembahyang, sering sholat. Masa wudu doang kagak sembahyang? Jangan kecil hati. Di dunia kita dikasih kulit hitam, kalau rajin wudu muka kita di akhirat bersinar bercahaya. Wujuhuhum kal qamari lailatal badri, muka kita bersinar seperti bulan purnama. Di dunia dikasih kulit hitam, kalau rajin wudu muka kita mengkilat. Kenapa mengkilat? Kebangetan hitam? Bukan, tapi sering wudu. Maka ini maulid malam ini sukses, berhasil. Kelar maulid ada peningkatan ibadah. Masjid kita cakep, tingkat panjang, masjid kita luar biasa. Masjid Al-Hikmah. Yang belum doyan sholat jamaah, ayo kita kumpul di Masjid Al-Hikmah. Saya yakin Masjid Al-Hikmah ini kalau sholat jamaahnya penuh di sini, terutama sholat subuh. Saya tahu, saya subuh sering lewat gang sini. Oh, kalau udah 3:30 lewat sini udah nggak bisa masuk ke masjid, mesti dikunci. Ayo, biarin tetangga baru doyan ke masjid. Jangan dikata apa-apa, jangan usil. Ini ada aja mulutnya ngomong, tumben bang lu ke masjid. Lu besok aja kabur. Antepin, orang baru belajar sholat, lambat-lambat dikit nggak jadi masalah. Zohor 2:30 boleh, asar 5:30 tancep terus, maghrib nyambung sama isya lanjut, subuh jam 6 tancep terus, besok baru didandanin pelan-pelan, nggak sekaligus. Bahkan Rasul bilang, basyiru wala tunaffiru, gembirakan orang, jangan ditakut-takutin. Yassiru wala tu'asiru, mudahkan orang, jangan disulitin. Rasulullah dakwah dengan akhlak. Beliau mengajak, bukan mengejek. Rasulullah merangkul, bukan memukul. Rasulullah pakai argumen, bukan pakai sentimen. Nih, makanya yang belum sholat jamaah, ayo kita sholat jamaah. Amin. Selesai maulid, yang belum doyan ngaji, selesai maulid ngajinya doyan. Kumpul di pengajian di majelis taklim, ikutin guru. Ustaz, saya nggak bisa apa-apa ini ngaji, ikutin guru bagaimana? Ya guru bawa kitab, ngikut aja bawa kitab. Guru kebet, kita kebet. Guru tutup lah tutup. Temennya nanya halaman berapa cing? Ah, boleh kebet doang. Dateng mau jiping ngaji kuping, jider ngaji sambil nyender, jiler dateng. Dicatat pahalanya sama seperti sholat sunnah 1000 rokaat. Pernah kita sholat 1000 rokaat? Boro-boro 1000 bu. Sholat raweh aja ngiat jadwal imam. Malam ini imamnya dia, ya lama nih lama, pindah kita terawih. Apalagi yang 1000. Luar biasa pahalanya. Dosa-dosa kita dirontogin kalau ngaji. Dosa kita diusek, dihapus, ditipek, digebeg. Raba dada kita masing-masing ibu, bapak, banyakkan dosa sama ibadah. Termasuk yang ngomong sama. Nih yang tukang ngomong sama, dosanya banyak. Emang tukang ngomong, salahnya di omongan. Makanya saya kalau diomongin orang, biasa gue mah diomongin orang. Emang gue tukang ngomong, wajar. Makanya saya kalau diomongin orang, biasa aja po. Hidup saya punya prinsip. Hidup laksana sungai, ada aja tai yang lewat. Emang begitu. Makanya yang pada nyinyir-nyinyir, saya bilang aja, tai itu dia lewat. Dosa kita banyak, bang. Sengaja, nggak sengaja ada. Dosa sama orang tua, sama saudara, sama teman, tetangga. Apalagi dosa sama suami, ibu. Kadang-kadang mau berangkat ngaji, suami diperintah. Bikin dosa nggak berasa. Bang, gue ngaji dulu ya. Ntar kalau hujan, jemuran lu angkatin. Ada yang model begitu. Di sono, po, di sono, bukan di sini. Sono jauh, ada kali 2 meter jauhnya dari sini. Ya Allah. Suami lagi tidur, bangunin salah. Bangun bang, bangun. Lu lihat noh, jam berapa udah. Lagi-lagi tidur suruh ngiat jam, kan salah ya bang. Dia aja yang melek ngiat jam. Pakai nyuruh laki, bangun bang, lihat noh jam berapa udah. Laki-lagi tidur suruh ngiat jam. Lakinya diomel-omelin, bang, lu kerjaan lu tidur mulu. Lakinya ngomong, bagus, tidur aja kerja. Gini hari baru bangun bang lu, rezeki lu dipatok ayam. Lakinya ngomong, emang ayam gue yang ngempanin. Ya Allah, dosa kita dirontogin, alhamdulillah. Godaan kita banyak ibu, tantangan kita mau ibadah sekarang luar biasa. TV siang malam nonstop di rumah, anak emak maghrib berebut remote, apalagi di rumah sekarang istri megang HP, suami megang HP, anak megang HP, semuanya udah pada megang HP. Mau tidur masih megang HP, bangun tidur yang dicari tayangan televisi udah banyak yang gak mendidik. Diperhatiin kadang-kadang aneh, tahu sinetron anak muda ngajarin pacaran, ngajarin tawuran, ngajarin berantem. Sinetron emak-emak ngajarin berantem sama suami. Tuh jeritan hati sang istri ada tuh sinetron. Siang, malam, sore, pagi, subuh ada itu. La ilaha illallah. Udah kebaca banget ceritanya, udah po, udah kebaca banget ceritanya, itu lagi. Pacaran ketemu kawin bahagia, duitnya banyak, karirnya naik. Wow, jadi direktur, hebat. 2 bulan kemudian, ada 2 bulan kemudiannya. Dah cewek deketin dia, deketin demen, akhirnya dia pacaran, dia nikah, habis duitnya diporotin, po, jatuh miskin, jadi gembel, jadi gelandangan, pulang ke rumah bininya ditolak, akhirnya di pinggir jalan jadi gembel, kena hujan jeger, guledek gede jeger, ada mobil lewat ditabrak, duar, bawa ke rumah sakit, baru soundtracknya ada ku menangis. Membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini. Ya Allah. Nonton. Oh, iya Pak, emang Mpok doang punya TV, saya juga punya TV. Ya Allah. Godaan banyak, tantangan banyak. Udah rapi, mau yasinan malam Jumat keluar rumah, gerimis. Itu kan godaan, itu bukan orangnya yang keluar rumah, tangannya yang keluar rumah. Ya, gerimis. Nah, gerimis. Ngomong dalam hati gerimis lagi mau ngaji. Ntar juga gede, gede bener tuh hujan. Manjur banget. Ya Allah. Semakin besar tantangan, semakin besar halangan, semakin besar juga pahala yang Allah kasih. Mumpung dikasih kesempatan oleh Allah, manfaatin, luangkan waktu kita buat ngaji. Jangan nyari waktu luang. Sebab kalau nyari waktu luang, kita orang sibuk semua. Para pekerja semua, ya bener Bu? Iya, dari muda kerja udah repot. Punya anak ngurusin anak repot lagi. Udah tua punya cucu ngurusin cucu repot lagi. Lah kapan mau ngajinya? Sempetin waktu kita buat ngaji. Nggak lama kok ngaji. Kenapa dengan kita ngaji dosa diangkat, pahala dapet, silaturahim nyambung. Jarang kita ketemu kalau nggak di majelis taklim. Bener Bu? Kita kongko ketemu silaturahim. Orang yang rajin silaturahim umurnya panjang, rezekinya murah. Makanya orang umurnya panjang rata-rata banyakan silaturahim. Ama mati rada jauh. Padahal Israel udah pegang catatan, ada catatannya. Ada catatannya tanggal 1 Desember saya mau berangkat ke Tanggul Kapuk. Ngapain lo ke sono? Jalan Kali Baru Raya Timur. Mau ngapain kata Allah? Mau nyabut nyawa orang sono ya Rob. Lah emang udah ada catatannya? Udah ini saya pegang. Oh iya udah berangkat sono lo. Hati-hati salah cabut. Berangkat Israel ke kampung Tanggul. Pas mau dicabut orangnya nggak ada di rumah. Laporan Israel, ya Rob, orangnya saya pengen cabut nggak ada di rumah. Kemana? Oh, tetangganya ngomong pergi maulid di Masjid Al-Hikmah. Oh, jangan dicabut. Orang lagi maulid. Tunda aja, tunda. Kalau pengen dicabut juga, ntar aja pulang maulid. Ini romana kagak ada yang pulang. Ya Allah, ingat ceramah di Masjid Al-Hikmah. Ya Allah, ntar malam saya mau bangun tahajud, minta sama Allah pengen munajat SLJJ, sambungan langsung jarak jauh tengah malam. Enak, orang pada tidur kita curhat sama Allah. Lagi tahajud, Israel datang lagi. Ya Rob, orang lagi tahajud, jangan. Lagi tahajud mah tunda dulu. Kalau pengen dicabut juga ntar aja habis sholat subuh. Habis sholat subuh inget, jam 8 nanti sebelum masak gue mau sholat duha. Tuh, doain laki gua yang lagi kerja, didoain po. Sebenarnya saya kagak bisa baca doa duhanya, udah pakai bahasa kita, Allah juga tahu. Ya Allah, kalau rezeki suami saya masih di atas langit turunin ngapa? Kalau masih ada di bawah bumi keluarin ngapa? Kalau masih ada yang jauh deketin ngapa? Kalau masih dikit banyakin ngapa? Kalau masih ada yang haram halalin ngapa? Boleh doa ada ngapahnya. Lagi sholat duha mau dicabut Israel. Ya Rob, lagi sholat duha ini. Jangan. Tunda lagi. Tuh, kata malaikat Israel, saya kelamaan ini di Tanggul Kali Baru sini. Ya di Tanggul Kapuk. Saya pindah ya. Ya udahlah pindah dah. Pindah aja, pindah. Pindah dia kok. Berangkat langsung ke Rawa Bokor. Israel ada orang berempat-empatan po di pos hansip, anak cucu mantu sama engkongnya berantem dia berdua berempat-empatan. Kata cucunya, mati lo kong nggak punya 5. Kong ada kata mati diem aja, mati lo kong nggak punya 5. Akhirnya 5 gua turun 5 nih ya, tinggal 2 nutup ceki nih, ceki, mati lo kong. Akhirnya Israel lewat di situ dicabut yang lagi ngomong mati lo kong. Na'udzubillah min, meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Na'udzubillah. Makanya kita beruntung Allah kasih kesempatan nikmat panjang umur. Semakin lama semakin hari nih Bu, Bang, Masya Allah. Kalau kita sadar nambah jumlah bilangan Nambah umur kita. Jumlahnya doang nambah, hakikatnya berkurang sisa umur yang Allah kasih. Maka Allah bilang, waman nu'ammirhu nunakishu fil khalqi afala ya'qilun. Siapa orang yang kami panjangin umurnya, kami kurangin bentuk kejadiannya. Sekarang kerasa udah. Badan udah mulai lemes, bener. Kan ada lagunya, lagu Masud Sidik itu. Masya Allah, bila ku ingat oh akan diriku, rasa gelisah terbayang dosaku, usia bertambah, umur semakin, ya kan ya? Badan sudah berubah, badan semakin lemah, aku menyadari esok atau nanti aku pasti kembali menghadap Ilahi. Judulnya Yakin, po Ainul Yakin. Ya Allah, kerasa sekarang mata yang tadinya awas, pandangan udah lamur, udah kabur, gigi udah pada gugur, ibu ngomong udah ngelantur, pikun, kulit udah pada lentur, makan cuma bisa mebubur, dikit lagi digotong masuk ke dalam. Ih, serem. Manfaatin buat kita. Ini nasihat bukan buat ibu bapak doang, tapi buat saya pribadi. Semakin meningkat kualitas ibadah kita kepada Allah, cinta sama Nabi, cinta sama Rasulullah, insya Allah kita bersama beliau di surganya Allah. Mana buktinya? Ini ada cerita. Dulu bu, Nabi waktu khutbah pegangan batang korma. Batang korma dipegangin sama Rasulullah ketika khutbah. Sahabat yang lain ngeliat, kesian ya Rasul ya, setiap khutbah selalu pegangan batang korma. Bagaimana kita musyawarah yuk, kita bikinin mimbar. Akhirnya setuju, sepakat, mimbar dibikin, jadi itu mimbar ditaruh di depan, ya enggak? Rasulullah khutbah, enggak pegangan batang korma, langsung khutbah di mimbar. Baru beri salam, ada suara orang yang nangis. Sahabat yang lain bertanya, siapa ini yang menangis? Ada suara, nggak ada orangnya. Ternyata yang menangis itu batang korma. Wa atakal udu yabki wa tazallal baina yadaika. Datang sebatang pohon korma menghadap Rasulullah dalam keadaan menangis. Apa kata batang korma? Ya Rasul, dulu sebelum ada mimbar aku selalu engkau pegang. Aku girang karena aku cinta kepadamu, sayang kepadamu ya Rasul. Sekarang ada mimbar, aku nggak dipegang lagi. Aku khawatir engkau nggak sayang lagi kepadaku. Apa jawab Rasulullah? Rasulullah dalam keadaan tersenyum ngomong dengan batang korma. Hai batang korma, karena kau cinta kepadaku, kau sayang kepadaku, kau akan masuk surga bersamaku dan buahmu dimakan oleh penghuni surga. Batang korma cinta sama Nabi masuk surga. Apalagi kita umatnya. Insya Allah yakin, man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa orang yang cinta kepada sunnahku, berarti dia cinta kepadaku, dan siapa orang yang cinta kepadaku, dia akan bersamaku nanti di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita yang hadir semua Allah kasih sehat, panjang umur, Allah berikan rizki yang banyak, yang halal berkah, Allah jauhkan dari bala, Allah jauhkan dari musibah, Allah jauhkan dari malapetaka, Allah selamatkan kita di dunia dan selamat pula di akhirat. Anak-anak kita, kita doain ibu bapak yang sedang belajar, Allah berikan kepahaman, Allah kasih ilmu yang manfaat, kelak jadi anak-anak yang solihin dan solihat. Doain pula orang-orang tua kita, ibu bapak kita, keluarga kita, guru-guru kita yang sudah meninggal dunia, diampuni segala dosa kesalahannya. Allah terima amal kebaikannya, Allah jadikan kuburnya raudhah min riyadil jinan. Dan doakan pula ibu bapak kita, guru-guru kita yang masih hidup, Allah berikan kekuatan kesabaran dalam membimbing kita, dan senantiasa Allah berikan kekuatan lahir dan batin. Kumpul kita malam ini berharap kumpul kembali nanti di bawah naungan bendera Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kelak kita semua dapat syafaatul uzmah di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihata biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir rasul biniyatil madhkur bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir lana wa liwalidayna. Amin. Ibu bapak hadirin hadirat jamaah yang berbahagia, saya datang nggak sendiri, Ibu. Ada rombongan, ada namanya tim madu. Saya bawa produk namanya Madu Bang Tile, mereknya Madu Bang Tile, ada fotonya, foto saya kok, mereknya Madu Bang Tile, madu asli dari Sumatera, nggak ada campuran apapun ya nggak. Saya kemari ono buka stand depan bocah, Ibu ya, Ibu bapak doain karena saya nggak biasa mintain dana nanggokin gitu ya enggak, karena memang lagi pembelian lahan di depan rumah saya ada 3.000 meter untuk pondok pesantren, jadi saya jualan madu aja dah gitu biar ada timbal baliknya. Ibu beli, bapak beli satu botol madu itu keuntungannya sudah disumbangkan untuk pembelian lahan tanah yang saya beli untuk pondok pesantren. Jadi kalau ada fulus ya, ada duit ya silakan, nggak punya duit boleh minjem sama temennya juga nggak apa-apa ya. Di depan ada standnya ya, dah. Ini namanya ikhtiar aja Ibu, nggak pernah kita minta-mintain dana gitu, mintain nanggokin buat pembelian lahan, tapi ada timbal baliknya. Ibu ngerasain madu yang saya jual, madu murni nggak ada campuran sama sekali. Ayah Haji Rhoma Irama, beliau langganan saya setiap bulan tuh 30 liter untuk beli madu Bang Tile. Makanya beliau sehat terus, alhamdulillah 75 tahun manggul-manggul gitar masih kuat. Tuh gitar yang ujungnya kagak ada Bang, gitar yang ujungnya kagak ada tuh gitar beliau yang ujungnya nggak ada tuh, itu beratnya 10 kilo lebih, tapi masih dipanggul-panggul waktu konser, luar biasa masih kuat. Makanya beliau kalau nyanyi begini, nah itu beliau begini-begini karena beliau nyari ujung gitarnya nggak ada. Dah, ini insya Allah ya, dah, doain ya, semoga berkah, rezekinya banyak, amin ya rabbal alamin. Dari saya mohon maaf, akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.